Halo semua, ketemu lagi bersama saya di sini Jenny Munise, dan kali ini saya mau review. Saya baru beli speaker Upar. Jadi ini saya mau pakai untuk rental kecil-kecilan sebenarnya teman-teman. Jadi rental untuk akustik di cafe atau apa ya, ini cocok. Jadi saya invest saja. Jadi karena modalnya sedikit, jadi saya beli aja untuk sesuai modal. Dan kita akan tes kualitasnya seperti apa. Jadi buat teman-teman di Bali yang butuh juga rental sound system yang kecil-kecilan, saya mulai ini, jadi sudah sama operator semua. Pokoknya harganya bisa diatur lah pokoknya ya. Yang jelas kualitas saya jaga semua, karena saya walaupun murah tapi saya maksimalkan untuk kualitas audionya. So kita dengarkan dulu ya. Oke teman-teman, sekarang saya mau coba untuk kualitas audionya. Pertama-tama pastinya kita akan putar audio. Saya mau cari dulu suara yang no copyright teman-teman ya, biar aman saya mau play di audio. Oke, pertama-tama kita akan coba audionya dulu teman-teman ya. Ini saya putar dari YouTube ya. Middle-nya masih dapat, high-nya masih dapat juga. Jadi untuk rental cocok buat teman-teman semua. Jadi untuk yang main akustik juga masih cocok. Ya, jadi kita dengar lagi sekali lagi. Ya, kalau untuk putar MP3 saya masih bilang aman untuk audionya. Coba kita akan coba dulu untuk mic kabelnya teman-teman ya. Ya, saya akan coba mic kabelnya. Oke, di sini saya pakai mic ini. Mic ini saya pakai ya. Kita coba. Tes 2 2. Oke, efek saya matikan. Tes 2 2. Tes. He 1 2 2. Oke, ini karakter mic-nya ini agak low sedikit tapi masih dapat. Check 1. Tes 2 2 1 tes 2 2 1 2. Masih oke ya, masih dapat. Mic-nya masih bisa di adjust lagi sebenarnya. Kita adjust lagi sedikit. 1 2 3 tes 2. High-nya saya tambahin sedikit. 1 2 3 tes 2. Oke, ini mid high-nya sudah dapat. Oke, sekarang kita kirim untuk reverb-nya. 1 2 3 tes 2 tes 2. Ini masih bagus teman-teman. Dan di sini saya senang sekali pakai untuk efeknya. Saya selalu pakai reverb plate ya teman-teman. Nah, di nomor 7 ini. Ya, saya di sini pakai Mr. Yamaha MG12XU ya. Oke, untuk mic mic kabel aman. Kita akan coba untuk mic wireless. Di sini saya pakai Harwell teman-teman ya. Harwell number 1 ini. Oke, kita akan coba dulu untuk mic yang pertama. Kita matikan dulu efeknya, kita akan coba ya. 1 2 3 tes 2 2 3 mic tes 2 2 3 tes 2. Oke teman-teman, jadi untuk mic karakter ini Harwell menurut saya untuk karaokean atau untuk pakai acara-acara event biasa pun masih oke kok sebenarnya teman-teman. Ya, biasa kalau perbedaan antara mic mahal sama yang mic murah itu pertama di jangkauan, terus kedua itu di kepadatan suaranya sih sebenarnya. Nah, ini menurut saya sih check 1 2 masih oke lah. Kalau untuk orang-orang awam dengar kayak gini kan ya biasa aja sebenarnya. Ya masih menurut mereka masih oke. Dan menurut saya oke juga kok. Untuk mic wireless dan mic kabel dengan untuk akustik masih cocok. Tes 2 tes 2 3 check 1 tes 2 tes. Oke, sekarang saya kirim reverb. 1 tes 2. Kurang banyak.
banyak reverbnya. Tes C E tes. Oke, jadi di sini dapat untuk mic-nya. Oke, jadi teman-teman untuk karakter speaker Hooper ini menurut saya ya untuk kita pakai akustik, untuk kita pakai di karaoke, untuk kita pakai pun monitor panggung ini masih oke kok teman-teman. Jadi sebenarnya tidak ada jelek juga, tidak ada bagus atau apa, tapi semua bisa dimaksimalkan dengan sound engineer-nya sendiri teman-teman. Karena yang paling inti semua sebenarnya itu di pemainnya. Kalau pemainnya nyaman, mau pakai speaker apapun, yang penting mereka merasakan nyaman, mereka merasakan oke, ya udah. Intinya kan sebenarnya di situ teman-teman. Jadi buat teman-teman semua itu review untuk speaker Hooper JS10 ya dari Hooper. Semoga ini bisa menjadi preferensi buat teman-teman semua. Jadi saya mau review juga untuk di belakang speakernya teman-teman ya. Jadi untuk Hooper ini dia ada digital display. Di sini kita bisa play dari flash disk atau micro SD, kita bisa play. Terus di sini ada modenya, jadi kita modenya tinggal pilih aja. Kalau kita colok nanti kita tinggal pilih aja. Terus di sini ada next, back atau repeat lagunya. Terus ini next juga, ini percepat, ini next lagu. Terus di sini ada flash disk. Untuk JS10 ini ada dua ini aja EQ sebenarnya teman-teman. Yang pertama adalah untuk bass, terus kedua ada treble atau high, ketiga ini line. Line ini adalah ini. Jadi kalau di ini dia kayak feeder untuk line-nya ini, untuk line ke mixer untuk speaker. Nah untuk master volumenya ada satu sih teman-teman. Jadi kalau saya sih untuk standar biasa saya main tuh di netral semua aja di arah jam 12, karena di sini ada tulisan 0. Jadi buat teman-teman semua kalau ada tulisan 0 di mixer atau di mana ada tulisan 0, budayakan usahakan di kalau bisa di 0 ya, biar supaya kita coba semua kualitas suara itu keluar dengan maksimal seperti teman-teman. Oke, jadi semoga ini membantu untuk teman-teman semua yang mau buka usaha rental. Jadi ya ini cocok, menurut saya cocok ya. Oke, thank you. Oke, itu dia tadi teman-teman tuh review dari speaker JS10 ya. Jadi saya beli 4 biji teman-teman. Jadi buat untuk sampai kalau umpamanya mereka butuh ada floor monitor, saya nanti kasih juga. Jadi ya buat teman-teman semua, semoga ini konten berguna buat teman-teman yang mau buka usaha rental yang kecil-kecilan seperti saya. Ya kalau untuk kita bersaing untuk kualitas besar ya pastinya kita akan menggunakan equipment yang mumpuni. Jadi untuk akustik saya merekomendasikan JS10 nggak apa-apa. Sebenarnya di atasnya itu ada namanya HA400, tapi itu powernya terlalu besar menurut saya ya. Itu sudah cocok untuk kita main-main di untuk event besar, yang maksudnya yang butuh speaker banyak. Terus kita adjust pun kita nggak akan takut karena nggak akan terlalu memaksa untuk speaker tersebut. Kalau ini kan memang dari segi kualitas saya bilang ya pas, dalam arti bukan jelek teman-teman ya. Jadi untuk akustik sudah paling oke kok sebenarnya. Oke, sampai ketemu di konten saya selanjutnya.